Hi guys, norong bagai kok tang ketal phachat sanamui tagui tumani tongo. Abo tini norong no sai khenari neh nang tabuk tiyarang jak tini ne kok tang ketal ni bum hangkai majara. Do ke majara no tui kaisa kok tang tagui nyakha bororok khoroksana majara rilai. Majara orthat dusita dusrilayo. Nini bagasi ang ngo bini bagasi ang ngo nang bekai borok bai borok dusrilayo dusrilayo. Abo no kok borok bai majara. Faji gatini ne kok tang ketal ni bum hangkai majara. Songmari paibo majara paya. Majra biarma belanya saya. Sabo kharinai sabo rijaknai. Abuni bara tode tong onyai. Pati be pati majra riukha. Kaisana kaisa hamya salayukha. Nongi bagisi sengkai pelenggu. Pasengna kekek paseng yang enggu. Abono hino bumung majra. Kok pili pika habu bagara. Majra kena tabelai khodi. Kaham hamya se buji geradi. Ini akai pati dangan nang lai nyai. Dangan nang lai kai masaya thnyai. Mani dusia pani dusia. Mbaithang koru mo dusi. Majra ahai tai hamya kerei. Kahamna hamya riwa derarei. Derarei. Bonono hino bumung majra. Jengno ungkhana kepal bigara. Sia borok si majra riwo. Sinai borok hai gosina haro. Arono nogo sengkah hamya. Loko kebang ma sara dunia. Saknale busuk kaham hai matong. Majra rinai bunyokok nathong. Sakno akhini khom ungjak sai. Bukogo suwak melasi bahai. Bini bumungo hino majra. Bunyi sai bosi tai bositra. Majra berna bunyok serang. Borok sitra batima mekhang. Bunyi bagiba pelengti kapo. Sakta asonba malang kamungpo. Kaisana kaisa tari di dusi. Hani luku bai pirok jangnai si. Borok no dilo doichana yahai. Borok si bunyo biskeras hasai. Botui borok no hino majra. Borok no naila disku bangera. Majra rinai nengle sabo ba. Bunyo bustumnai neng da kaitor ba. Bunyo majra jerinai borok. Borok no bunyo satok janai ro. Botui borok no hino olokhi. Sia butua buka bodangki. Majra sabuni pati nitini. Abono hino borok mungsoni. Bono borok no bero majra. Sajakai boleh abo senggera. Majra ahai tode tong kotor. Saksakno sogo thnyani hakor. Majra engkha soitani samung. Digi sigi khai kelangor nukhung. Majra berna khai jotono mano. Beria bagisi jotono bunyo. Bonono hino bumung majra. Je bernai borok hino mekhra. Faji sono tini ni majra ni koktang. Kita khorok bukhorok norok ani majra ni koktang rok bahing jakhan norok. Dina tapok di haike norok taban ni channel ketal na ye nugya khotong khan norok binai de borma kok borok koktang ni sas khlagi. Haike norok ani koktang ani blog ketalog norok nugui manai hambai haike narok sinitam hin olorogo malai phanyai.